El Centro Nacional de Consultoría encarece a los rectores, a los profesores y a los estudiantes de todo el país su colaboración en un extenso estudio que el centro está realizando para los ministerios de Educación, Salud y Protección, encaminado este estudio a conocer las circunstancias de los jóvenes, a conocer sus opiniones, en el entendido que el mayor tesoro que tiene el país son sus jóvenes y por ende debe conocerlos, conversar con ellos, cuidarlos y atender sus necesidades, para que los programas y las políticas de estos ministerios tengan sintonía con la juventud. Estamos haciendo esta investigación extensa de más de 120.000 entrevistas. La colaboración que estamos solicitando es una colaboración voluntaria. Estaremos muy agradecidos con todos los que contribuyan al éxito de este esfuerzo nacional por conocer y sintonizarse con las necesidades de los jóvenes.